rusak dan pohon-pohon tumbang hingga menutup jalan. Dari rekaman ini terlihat angin kencang melanda permukiman warga di perumahan Masagena, Kelurahan Mamunyu, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat pada Selasa 23 Januari 2024. Belasan rumah warga rusak di bagian atap akibat diterjang angin kencang. Angin kencang juga mengakibatkan pohon-pohon tumbang di sejumlah titik seperti di Jalan Ahmad Yani, Binanga, Mamuju. Bahkan ada pohon dan tiang listrik yang tumbang menimpa kendaraan warga dan menutup akses jalan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.